Rèng lakè' jhughân dâ' nèka kèya. Kènga'è, kesuksesan seorang laki-laki itu, para rabu, di balik kesuksesan seorang laki-laki ada wanita hebat yang mendampingi. Siap? Harus saling harmonis, siap? Ghi, sènga'. Rèng binè' jhâ' la ghun la mèkkèrè skincare, glowing, glow up. Jhâ' ghun la mèkkèrè sè raddhinna malolo. Karena kecantikanmu hanya akan membuat laki-laki itu menatap, tapi akhlakmu akan membuat laki-laki itu menetap. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para kèyaè sè abdhina amolja'aghi, kong-langkong ajunan sè molja Kèyaè Haji Muhammad Saleh Abdussalam. Ajunan sè molja tuan roma pagi arè mangkèn, Haji Said sakeluarga. Tor sè abdhina amolja'aghi sadhâjâ durriyah dhâri Bhuju' Jasno. Sè abdhina ta' bisa nyebbhut tong-persèttongngèpon, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim bân to'at abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Sè abdhina jhughâ amolja'aghi Bapa' Kapala Dhisa Baru Bârâ'. Para rabu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Partama, dhân kaulâ bân para ajunan pagi arè mangkèn ngèrèng pabânnya'a sokkor dâ' ka Allah. Karna dhân kaulâ bân para ajunan pagi arè mangkèn bisa alèngghi neng sèttong tempat sè rajâ barokana. Amin. Tempat sè èmolja'aghi sareng Allah. Amin. Tempat sè èridhoi sareng Allah. Ka'dinto para rabu, semata-mata dhân kaulâ bân para ajunan hadir neng tempat ka'dinto, semata-mata bukan karna dhân kaulâ bân para ajunan sehat. Bukan. Dhân kaulâ bân para ajunan hadir pagi arè mangkèn neng tempat ka'dinto semata-mata bukan karna dhân kaulâ bân para ajunan èparèngè kasempatan. Bukan. Tapè dhân kaulâ bân para ajunan pagi arè mangkèn hadir neng tempat ka'dinto karna termaso' kadhâbuna ulama bahwa dhân kaulâ bân para ajunan termaso' orèng-orèng sè èpèlè sareng Allah, èpèlè, èpasèttong, èpadhâddhi orèng sè bhâghus. Amin, Allahumma amin. Karna para rabu bânnya' orèng sehat tapè ta' sempat, lerres ènggi? Ènggi. Bâdâ sè sehat, tapè ta' sempat. Bâdâ sè sempat, korang sehat. Bâdâ sè sehat, bâdâ sè sempat, ta' entar makè la èonjhâng. Bhender, ènggi? Ènggi. Mon hadir kabbhi rampong. Kè, insyaallah hadir kabbhi pagi arè mangkèn. Menjadi orang pilihan Allah yang dipilih menjadi orang baik itu sangat sulit. Malarat. Sè èpèlè sareng Allah, èpasèttonga, èpadhâddhi orèng bhâghus ka'dinto para rabu malarat. Contona bhâi, sakellas na'-kana' ngodâ jatuh cinta kadhi ponapa? Na'-kana' ngodâ mon jatuh cinta terro èpèlèya bân orèng, harus memberikan rayuan-rayuan gombal. Ènggi? Ènggi. Aghâbây status, posting status, lagi ngopi. Secangkir kopi sekental rinduku padamu. Sia. Èbâles bân sè binè', "Pret. Wanita tidak butuh janji, tapi butuh bukti." Anèka sakellas orèng jatuh cinta, ponapa polè orèng sè èpèlè sareng Allah èpadhâddhi orèng bhâghus. Samoghâ'â pagi arè mangkèn sèttong partandhâ bhâghus, dân ghulâ bân para ajunan èpakompol neng tempat bhâghus ghu'-lagghu' sareng Allah, jhughân èpamoljâ'â, èpakompola neng sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Bângaseppona sè ampon sobung omor, katoronan-katoronan dhâri Bhuju' Jasno, samoghâ'â dhâddhi katoronan-katoronan durriyah sè soleh-solehah. Ghu'-lagghu' malar moghâ akompol neng sowarghâna Allah. Amin. Pon. Para rabu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Lanjut. Pèrengngaghi sè bingkèng. Nèka mon ta' èkèdingngaghi, ghulâ apidato ka sèra. Ta' ènggi? Mara, Bu, sabâ' HP-na jârèya, Bu. Jhâ' la selfie-selfie marèn, Bu. Pon. Dân ghulâ pagi arè mangkèn mau memetik sepotong ayat è dâlem surah An-Nisa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Sè artèna, bertakwalah, takutlah kalian kepada Allah yang kalian mengambil nama Allah untuk saling meminta dan pereratlah tali silaturahim. Pon, kita bahas pagi arè mangkèn. Bertakwa kepada Allah, takut kepada Allah. Dân ghulâ bân para ajunan, bulân sè bingkèng, arè-arè sè bingkèng dhi'-bâri'in, dân ghulâ ampon alaksana'aghi ibadah powasa neng è bulân Ramadan, powasa 30 arè. Samporna, insyaallah. Ka'dinto para rabu dân ghulâ bân para ajunan neng è bulân Ramadan, ri'-bâri'in dân ghulâ banyak mengambil pelajaran bân ajunan yang untuk diamalkan setelah di bulan Ramadan. Dân ghulâ èmot ka dhâbuna Syekh Hasan Al-Basri è dâlem kètab Tanbihul Mughtarrin, beliau madhâbu, bâdâ tello' pelajaran yang harus kita ambil di setelah bulan Ramadan, agar manusia itu menjadi orang mulia dan keturunannya bisa menjadi orang mulia. "Man kana fihi hadhihi tsalas." Barang siapa yang di dalamnya ada tiga perkara ini, maka manossa ka'dinto para rabu ètèkellè bâdâ dhâddhi orèng sè molja bân katoronna bisa dhâddhi orèng molja. Ponapa sè tello' ka'dinto? Pertama, mengingatkan kita kepada nikmat Allah agar supaya kita selalu bersyukur kepada Allah. Sè nomor dua, mengingatkan terhadap dosa-dosa agar kita selalu bertaubat kepada Allah. Sè nomor tello', mengingatkan terhadap musuh yang sesungguhnya agar supaya kita jauh daripadanya. Pon kita bahas pagi arè mangkèn. Mengingatkan terhadap nikmat Allah agar supaya kita selalu bersyukur kepada Allah. Artèna para rabu dân ghulâ bân para ajunan pagi arè mangkèn kodhu ngamallaghi salastarèna bulân Ramadan. Kodhu pabânnya' asokkor dâ' ka Allah atas nikmat sè èparèngaghi sareng Allah dâ' dân ghulâ bân para ajunan. Nikmat ponapa ra yang wajib kita syukuri? Sadhâjâna nikmat wajib kita syukuri. Nikmat èparèngè pottra, nikmat èparèngè arta, wajib kita syukuri, bân nikmat-nikmat sè laèn. Mèla dâri ka'dinto para rabu mènabi berbicara tentang pottra, arta. È dâlem Al-Qur'an èjellassaghi, "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah, wa annallaha 'indahu ajrun 'adzim." Dan ketahuilah bahwa anak-anakmu, putra-putramu, dan harta-hartamu itu adalah fitnah. Artèna, pottra, arta, ka'dinto para rabu ujian bagi pasèra? Bagi orèng seppo. Secara logika, torè. Ana' mon alako jhubâ', sè jhubâ' pasèra? Rèng seppo. Halo. Lanjut. Ma' ta' konek sakalè. Torè ghulâ manjhengnga, marè padâ nyaman. Sè budi tako' ta' ngatèla. Ana' mon alako jhubâ', sè jhubâ' pasèra? Rèng seppo. Tapè ana' mon molja, ana' mon bhâghus, sè bhâghus pasèra? Orèng seppo. Kèng ta' langkong rèng bhâru bârâ' sè hadir, katoronna Bhuju' Jasno, jhâ' pas motel sala. Berarti mon dâ' iyâ dhâbuna lora, ambu ka' jhâ' ghâbâyân ana' polè. Arapa? Ella ko' ta' nambâ'â cobâ. Jhâ' endi potel sala. Mala dâri ka'dinto para rabu, ajunan mon terro ghâdhuwâna katoronan sè soleh, ajunan mon terro ghâdhuwâna katoronan sè soleha, ajunan kodhu pabânnya' adu'a. Kontègghâ neng è dhâlem Al-Qur'an berupa do'a. "Rabbi habli minas sholihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina wa qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Bân lastarè solat, ajunan wajib adu'aaghi potra-pottrèna, malar moghâ potra-pottrèna bisa dhâddhi ana' sè soleh, soleha. Mon kita kan laèn, padâ makè sè neggu' mik. Marè bhâjâng kabhuru sè neggu' HP, bhender? Polè enga' satèya, musim TikTok. Mama muda, mama muda, ro. TikTok, kabhuru. Enga' mangkèn bu-ibu marè solat Isya, sè kabhuru bânnè napa? Nyengngo'a film, film favorit. Ponapa film favoritta? Ikatan Cinta. Aghellâ'. Film Andin bân Mas Al, ma' onèng ra, padâ lebur. Marè la, ghi' ta' marè, ta' ènggi? Ghi' ta' marè. Ghi' ta' marè, Bu. Onjhâ' ghi' ta' marè. Oke, lanjut. Film Ikatan Cinta. Anèka mon orèng samangkèn kabhuru, dhâddhi kaloppaèn ka potra-pottrèna sè èdu'aaghi. Iyâ. Mangkana lastarè solat, du'aaghi malar moghâ potra-pottrèna bisa dhâddhi potra-pottrè sè soleh, soleha, bisa salamet dhunnya akhèrat. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Bânnè enga' kita sè hadir pagi arè mangkèn. Allahumma lantas jalan. Marè abhâjâng kabhuru. Mon ta' bisa, sè nomer duwâ' angghuy ponapa? Pabânnya' maos sholawat. Sholawat ponapa ra sè saè ra? Abdhina terro ngamallaghi sholawat dhâri dhimèn. Molaè dhâri ghi' kènè' abdhina èpabânnya'. Bânnya' orèng ngabâlâ, orèng mon maos sholawat bhâkal ontong dhunnya akhèrat. Sholawat ponapa ra sè saè? Pangomoman, sholawat saè kabbhi, sè ta' saè, sè ta' maca. Maos sholawat Nuriddati, bhâghus. Sholawat Nariyah, bhâghus. Sallallahu ala Muhammad, bhâghus. Allahumma sholli ala Muhammad, bhâghus. Sè ta' saè, ta' maos. Saponapa ra palèng bânnya'an, palèng sakonè'en? La, jhâ' nya'-bânnya'. Palèng sakonè'en dâlem saarè samalem. 1000 dâlem saarè samalem. Sanggup? Yâ, sènga'. 1000. Mala dhimèn para rabu bâdâ sala sèttong ulama, mènabi pottrana ampon asarèn, èmaosaghi sholawat, yessol. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Kan mon orèng dhimèn rajâ tapana, mon orèng mangkèn tapet. Mon orèng dhimèn atapa, mon orèng mangkèn atapet. Kabânnya'an la mèkkèr, akal lerres. Èngghi. Torè bi' ghulâ èkabâlâ'â. Fadilana orèng sè lebur maos sholawat, embiyan ma'lè tamba kenceng. Padâ bân rèng ajhuwâl jhâmo lempo, sè ajhuwâl koros kan ta' partajâ. Ta' èngghi. Bi' ghulâ èkabâlâ'â fadilana, kor pas amallaghi. Dhimèn Nabbhi Khidir alaihis shalatu wassalam marèksanè ka bânnya'-bânnya'an orèng wali. Partanya'anna beliau lebur. Tentang sèttong amal, sèttong kalakowan sè bisa ngobâ cateddhâ orèng sè la ècatet dhâddhi orèng sè ta' ontong, èobâ dhâddhi orèng sè ontong. Yukhrijul abda min diwanis syaqa ila diwanis sa'adah. Ternyata bânnya'an orèng wali ka'dinto ta' bisa ajâwâb para rabu. Falam yujibni ahadum minhum. Hatta dhahabtu wa sa'altu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Nabi Khidir pergi langsung dan bertanya langsung dâ' Ghustè Kanjeng Nabi tentang sèttong amal, sèttong kalakowan sè bisa ngobâ cateddhâ orèng sè la ècatet dhâddhi orèng sè ta' ontong, èobâ dhâddhi orèng sè ontong. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi ponapa? Èngghi Nabi Khidir bâdâ. "Idza kana yuksiru minas sholati alayya." Bilâmana bâdâ kabulâna Allah, tang ommat sè lebur maos shalawat dâ' ka sèngko', dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Siap kenceng maos shalawat? Lèsèkkè sè ta' patè lancar, insyaallah lancar. Kor jhâ' sapasra ghâllu. Mon rèng mangkèn kan pasra ghâllu. "Huh, abdhina ra acabis ra ri'-bâri'na ka kèyaè." "Aponapa, Bu'?" "Acabis, mènta mal-amalan lancar rèzhekkè." "Yâ mallaghi bân biyân." "Èngghi, pakon maos shalawat 1000 abdhina talambâs ka 2000. Èpakon tahajjud dhâgghâ' ta' ètemmo bitongnga. Èpakon duha dhâgghâ' ta' ètemmo bitongnga raka'addhâ ra." Berarti kèng ta' abhâjâng mon ta' ètemmo raka'addhâ. Abdhina tèghâ' ko'-markoko' ra pèsa bân lakè. Sè lakè bâdâ è adâ', sè dân ghulâ bâdâ è budi. Mèsa, ma'lè lancar rejekkèna. Kèng lu. Bi-embiyan èamallaghi ongghu. Èngghi. Oh, èamallaghi. Talambâs tèghâ. Lu, lu, lu. Marè èamallaghi embiyan alako enten? Yâ, enten ra ghun ngamallaghi malolo. Ta' bisa. Orèng mon terro lancar rejekkèna, saradhâ bâdâ duwâ'. Orèng mon terro lancar rejekkèna, saradhâ bâdâ duwâ'. Bâdâ syarat dhohir, syarat batin. Syarat dhohir, tolès tello', mara ghâbây jimat. Tolès tello' huruf hijaiyah neng kertas sè potè ngangghuy tinta celleng. Rèngèna abang ko'. Tolès. Tolès huruf ain, lam, qaf. Alako. Marè polè tolès jim, kaf, jim. Jâ-kajâ. Yâ, mon ta' alako adu'a malolo, dimma tebbhukna dâri attas, malarat. Lastarè ka'dinto, lastarè alako, adu'a ka Allah. Sèpa' lancar rejekkèna. Ta' èngghi? Èngghi. Pon, lanjut. Nah. Para rabu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mèla dâri ka'dinto para rabu, dân ghulâ bân ajunan mon terro ghâdhuwâna ana' sè soleh, didikna pateppa'. Rabâtna pateppa'. Dhâbuna ulama, cara adidik ana', ma'lè ana' bisa dhâddhi ana' sè soleh, abhâktè ka rèng towana, bâdâ tello' carana. Molaè dâri ghi' kènè', didik. Apa mon sè la rajâ ra kadhi ponapa? Bâlâin. Partama, didik ana' lebur nyarè èlmo. Sè nomer duwâ', didik ana' lebur kenceng ibâdâ. Sè nomer tello', didik ana' ajhârin ana' lebur asadâkah, lambâ'. Insyaallah mènabi tello' ka'dinto didikna teppa', ana' bhâkal abhâktè ka rèng seppo duwâ'na, bân ana' bisa mabhunga ka rèng seppo. Partama, didik nyarè èlmo. Dhâbuna Sayyidina Ali neng dâlem kètab Nasaihul Ibad, beliau madhâbu, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihin." Andaikan manossa ka'dinto para rabu ta' alako lèma' parkara, maka manossa ka'dinto bhâkal dhâddhi orèng ontong. Partama, al-qana'atu bil jahli, menerima terhadap kebodohan. Wasyuhhu bil fadli, kikir terhadap harta. Wal hirsu 'alad dunya, tama' terhadap dunia. War riya' fil amal, riya' è dâlem ngalakonè sèttong kalakowan. Wal i'jabu bir ra'yi, ujub artèna sombong. Ajunan mon terro dhâddhina orèng molja, katoronan bisa dhâddhi katoronan sè molja. Sè partama, dhâbuna Sayyidina Ali, hindari al-qana'atu bil jahli. Artèna, ana' mon terro dhâddhi orèng molja, palebur nyarè èlmo, pasakola, didik molaè ghi' kènè', ajhârin ngajhi, ajunan mon ta' bisa, sabâ' ka langghâr. Eppa' mon ta' bisa kèng karna sibuk alako, embu' mon ta' bisa kèng karna sibuk alako, pasabâ' ka langghâr, patoro' ka kèyaè, kèng jhâ' patoro' malolo. Sambi tanya'aghi, sè bânnè kita kan ghun matoro' malolo. Mon soro azakat pètra, azakat emmal, tako' kennèng budun mon sabâ' ka ghuru ngajhina. Dimma bâdâ zakat bisa ngennèng budun? Heh. Partama, ajhârin ana' lebur nyarè èlmo. Dân ghulâ kembung para rabu, ri'-bâri'in bâdâ video, bâdâ ustad ngorok santrèna. Èajhâri lip-aliban. Alif, ba, ta, tha, jim, ha, kho, sampè' iyâ. Pas ustad mator, "Etta katemmo bân ellam èbâca apa, Na'?" "Talam." "Ellam katemmo bân ebba èbâca apa, Na'?" "Lamba'." "Ebba katemmo bân eppa' èbâca apa, Na'?" "Bapa'." "Ejju katemmo bân ebba', juba'." La bapa'na la juba'. Nèka, didik ana' molaè ghi' kènè', palebur nyarè èlmo, pasakola, pamondhuk. La durriyana Bhuju' Casno nèka, nèka para rabu nèka. Teng-ghânteng sala ghi' din-raddhin ghi' teng-ghânteng, sè ghânteng. Nèka teng-ghânteng nèka. Nèka insyaallah bisa dhâddhi orèng-orèng sè molja, bisa abhâktè ka rèng seppo duwâ'na. Amin. Pamondhuk, mon ta' bisa mondhuk, pasakola. Kè mon na'-kana' mondhuk mangkèn ta' samè sareng na'-kana' mondhuk dhimèn. Mon na'-kana' mondhuk dhimèn, mon sakè', sakè' ongghu. Mon na'-kana' mondhuk mangkèn, sakè' kèng bânnya' alasna, terro molèya. Ma' onèng ajunan ra padâ bhâi. Lambâ' ghi' mon terro molèya, mon terro panassa, ngala' bâng potè sabâ', Pak. Mon ta' lè ta' èbâghi amit, amiddhâ andi' acara, tadâ' acara. Amit sakè' ghânèka, Pak. Mon na'-kana' mangkèn kan akal èkadâ'aghi, ta' ghi? Èru'ya bân kèyaèna, èkoca' kajjinan, bânnè kajjinan, jân sara. "Lau anzalna hadzal Qur'an." Jân sara, jân kejjhâng. Jin apa sè maso' ka na'-kana' rèya? Biyasana bârâs ma' jân kejjhâng. Ghi' la èsoro palèman, bârâs jinna amaèn TikTok. Anèka mon na'-kana' mangkèn, ta' ghi? Èngghi, mangkana empèyan jhâ' la kala akal ka na'-kana'. Kodhu papènter, kodhu update mangkèn, ta' ghi? Enga' ri'-bâri'in bulân powasa ngoca' bukber. Bukber. Tè-ngatè. Bukber. Bânnè buka bersama. Mon na'-kana' mangkèn, bânnè sakanca'an, apa acaran? Anèka mon na'-kana' mangkèn, ta' ghi? Èngghi. Ngoca' kerja kelompok, tè-ngatè. Tè-ngatè. Dhâddhi eppa' bân embu' molaè mangkèn kodhu waspada. Pabhendher didikna, malè ana' bisa bhendher. Pon, lanjut. Sè nomer duwâ', dhâbuna Sayyidina Ali, orèng mon terro moljâ'â, orèng mon terro ontongnga dhunnya akhèrat, wasyuhhu bil fadli, tidak boleh kikir terhadap harta, artèna cerrè'. Cerrè'. Torè mon ta' parcajâ, mon kè'-lakè' nèka bâ'-lambâ' kabbhi. Ghulâ yakin mon lakè' lambâ' kabbhi. Setuju? Mon binè' sè cerrè', torè mon ta' parcajâ, buktèyaghin. Survei membuktikan. Bu, empèyan asadhâka. Ikhlas asadhâka 1000, nyabâ'â 100 tapè ta' ikhlas. Kamma sè èsabâ' bi' empèyan? 1000 napa 100? Mara paranyèng, 1000 napa 100? Arowa, ma' bâdâ ikhlas è kabâlâ. Aro, 1000. Mon kè'-lakè' pèlak. Bâ'-lambâ'. Coba conto, mon rèng lakè' nabâr lè-mellèya. Sanapa arghâna dhurin nèka, Pa'? 80.000. Ta' ètabâr, èberri' pèssè 100.000, soso'en soro kala'. Anèka mon rèng lakè', sengka sè bet-ribeddhâ. Bu, mon rèng binè', masyaallah. Sanapa arghâna dhurin nèka 80? Ghulâ neng è mabârâ', ollè ghân 50. Ma' ta' mellè neng mabârâ'. Arè mon rèng binè'. Pas sè ajhuwâl padâ pènter. Anèka ètabâr orèng sabidhâk ghellâ'. Ma' ta' èbâghi ghellâ'. Anèka mon orèng binè' ribet. Kamma ghi' adhândhânna. Ta' ènggi? Anèka serba ribet mon orèng binè'. Ajunan, Bu, mon terro maso'a sowarghâ èkabâlâ'â, mon kè'-lakè', insyaallah bâ'-lambâ' kabbhi. Allah ajhânjhi bhâkal aberri'na sowarghâ sè lowassa antara langngè' bân bhumè, bilâmana bâdâ kabulâna Allah pèlak lambâ'. Neng ayaddhâ, "Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin." Tang kabulâ ghu'-lagghu' sè bhâkal ngaollè sowarghâna Sèngko' antara langngè' bân bhumè, dhâbuna Allah, orèng sè lebur asadhâka, baik keadaan lapang maupun sempit, kèng malarat. Rasulullah ka'dinto mènabi lambâ'na Rasulullah lebbi lambâ' bân angèn. Dâ' remma angèn, jhâ' la glesser ta' ègressa, ta' osa majâr. Mon ngodhi'na AC, ta' rèng osa ghi' mellè AC, ta' ènggi? Ènggi. Nèka Rasulullah, empèyan mon ta' bisa nèro Rasulullah, sè pentèng lambâ'. Mon Rasulullah kan ini lagi, ini lagi, ini lagi, aparèng Rasulullah. Mon kita tabhâlik, ècapo' panyakèddhâ pao, mana lagi? Mana lagi, mana lagi? Enga' marèna nèka, bâdâ THR. Bâdâ, poy-kompoy biyasana èparèngè THR. Mana lagi, mana lagi, mana lagi? Sè wa-towa padâ noro', engko' padâ mènta'a. Mana lagi, mana lagi? Nah, bâlik malè marè mangkèn. Empèyan mon terro maso' sowarghâ, kodhu papèlak. Ta' ènggi? Ènggi. Terro ta' terro maso' sowarghâ? Ongghuwân terro? Bu, terro, Bu, maso' sowarghâ? Torè, è kanto bâdâ pasar. Èbâlâ'âna bi' ghulâ. È kanto bâdâ pasar. Torè jhuwâl emmas sampèyan, ghâbây kaaghâma'an. Ghellem? Ghellem? Wah, mon can kabhuru sè maso' sowarghâ. Arowa, yu, sè dâ' iyâ, ro, yu. Dâng dimma? Teng lao', sè dâ' iyâ, ro. Èpès-kipèssaghi, ro. Kadimma'a? Kadhâjâ entar arèsan, yâ. Yâ, bâs tatangghâna, sek-sek. Mara? Endâ' maso' sowarghâ? Ghellem? Mayu, bismillah. Mon ta' ngèddhâ tèdung, ko, mon èjhuwâl kabbhi, nya. Èngghi. Aparèng para rabu sanaossa sakonè' ta' berupa harta. Aparèng kabhunga'an ka tatangghâna. Kor jhâ' ra-sara ghâllu, bânnèngan maronggi. Èngghi. Pon, sè nomer duwâ', dhâbuna Allah, sè bisa ngaollè sowarghâna Allah sè antara langngè' bân bhumè. Sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto, orang yang bisa menahan amarahnya ketika marah. Artèna, orèng sè bisa nahan pegghellâ ketika andi' masalah. Embiyan èsalaè bân tatangghâna, embiyan èsalaè bân tarètanna, embiyan ta' pegghel, bisa? Bisa? Malarat. Malarat. Ghulâ yakin sè hadir pagi arè mangkèn bâdâ bhâi sè ta' nyapa. Bhender? Bâdâ, bâdâ sè tarètanan sè ta' akor? Bâdâ. Embiyan mon terro maso' sowarghâ dâ'-adâ', mènta sapora kaadâ'. Bisa? Malarat. Mon enga' ka bhuntanna, pèttong toronan ta' kèra sapa bingko'. Bhender? Embiyan mon terro ollè sowarghâ, mon ta' bisa sè partama, sè nomer duwâ', sè ca'na ghulâ. Dâ' remma, bisa menahan amarahnya ketika marah. Siap? Insyaallah. Ter bisa kabbhi ngamallaghi. On, lanjut. Dhâbuna Sayyidina Ali sè nomer tello', orèng mon terro ontongnga para rabu, sè nomer tello', "Wal hirsu 'alad dunya," ta' ollè tama' terhadap dunia. Tama' artèna kadhi ponapa para rabu? Atèna salalu aghumantong ka dhunnya. Hubbud dunya, cinta terhadap dunia. Samoghâ sè hadir ta' termaso'a kategori sè hubbud dunya, orèng sè tama' ka dhunnya. Soghi ta' ponapa para rabu, sè penting atèna ta' aghumantong ka dhunnya. Orèng mon la aghumantong ka dhunnya, orèng mon la hubbud dunya, sè èlang dhâri orèng ka'dinto para rabu kajujuran. Orèng ta' bisa dhâddhi orèng sukses mon ta' jujur. "Qulil haqqu walau kana murran," katakan kebenaran meskipun itu pahit rasanya. Embiyan, torè, Bu. Embiyan leburan èpajujur bi' sè lakè' napa èco-koco? Jujur. Anèka rèng binè' bisa menahan 1000 rasa sakit, tetapi tidak bisa menahan rasa cemburu walau sesaat. Bhender? Merdeka lah, marè kabâlâ bingko'. Kenapa wanita lemah seperti itu? Jelas wanita lemah, karena wanita diciptakan dari tulang rusuk sebelah kiri, dekat dengan hati. Artinya, wanita harus selalu dicintai dan disayangi, bukan untuk disakiti. Mantap. Pon. Kèng ghulâ matoro'a ka embiyan. Bânnè ghun rèng binè' malolo. Sè lakè' embiyan padâ jâgâ. Karna sowarghâna embiyan bâdâ neng sè lakè'. Ghi, sè lakè' padâ jâgâ, jhâ' pidatoin malolo. Rèng binè' mon anu sakonè' dâ' iyâ, tek, tek, tek. Sala sakonè', tek, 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 tek. Saarè mon marè. Bhender? Ghulâ kan ghun onèng teorina, ta' onèng pangalaman. Can ghellâ'. Torè, ra. Mon bâdâ, patèrès, la. Bâ. Bânnè ollè anu, rè, ollè berkat du kalè, rè. Pon. Rèng binè' kodhu ajâgâ kahormadhânna rèng lakè'. Jâgâ sè lakè', karna sowarghâna embiyan bâdâ neng sè lakè'. Jhâ' atokaran. Malè ta' èkatèla bân ana'na. Rèng lakè' jhughân dâ' nèka kèya. Kènga'è, kesuksesan seorang laki-laki itu para rabu, di balik kesuksesan seorang laki-laki ada wanita hebat yang mendampingi. Siap? Harus saling harmonis, siap? Oke, sènga'. Rèng binè' jhâ' la ghun la mèkkèrè skincare, glowing, glow up. Jhâ' ghun la mèkkèrè sè raddhinna malolo. Karena kecantikanmu hanya akan membuat laki-laki itu menatap, tapi akhlakmu akan membuat laki-laki itu menetap. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjut. Apa lah? On. Sè nomer empa', warriya fil amal. Artèna riya è dâlem ngalakonè sèttong kalakowan. Ajunan terro alakowa bhâghus kèng karna terro alem ka orèng laèn, ka'dinto dhâbuna Fudail bin Iyad èsebbhut syirik. Tapè ajunan ta' ngalakonè sèttong kalakowan bhâghus kèng karna tako' èalem bân orèng laèn, ka'dinto sebbhudhâ riya'. Sè nyaman kadhi ponapa? Ajunan alako kabhâghusân, sè penting niyat lillahi ta'ala. Jhâ' ro-terro alem ka orèng laèn, èalem èngghi, ta' èalem èngghi. Sè penting abâ' paraddhu ka Allah, jhâ' endâ' paraddhu ka orèng laèn. Ta' èngghi? Entar ka pangajiyân, entar ka halal bihalal pagi arè mangkèn, ajunan la adhândhân raddhin. Èrasanè, iyâ. Iyâ, bân tao sè ghellâ' apa? Beddhâ'ân dâgâ arampè lèma'. Èkèdhing bân empèyan akopèng, ta' raddhinna, mon tao aslina. Mon tao aslina, la, jhâ' ghi' abâs. Tèghâl makè ta' cocok ka orèng laèn, sè penting abâ' paraddhu ka Allah. Pon, sè nomer lèma', sè terakhir, dhâbuna Sayyidina Ali, ajunan mon terro dhâddhi orèng ontong dhunnya akhèrat, katoronanna bisa dhâddhi katoronan sè ontong dhunnya akhèrat, sè nomer lèma', wal i'jabu bir ra'yi, ta' ollè sombong. Torè, introspeksi diri. Napa sè èkasombonga sareng manossa para rabu? Raddhin, ghântheng, èngghi ghi' omor 40. Sè ghântheng ghi' omor 40, omor 30, omor 25. Omor 100 la kèro', omor 70 la kèro'. Napa sè èkasombonga? Arta. Pengumuman, arta ka'dinto para rabu ta' menetap pada satu orang, ta' menetap pada satu tempat. Ma' saka'dinto ra, arta ka'dinto para rabu ibarat aèng, aèng potè. Aèng potè èènom, maso' ka tabu' èola, kalowar konèng. Ajhâlân ka pocarèn, aobâ bânna celleng. Padâ bân arta, tidak menetap kepada satu orang. Lambâ' ajunan ngaonèngè, bânnya' orèng soghi tapè mangkèn bâdâ sè ta' andi'. Bhender? Wuh, mon tao lambâ' jhâ' soghina orèng, tapè satèya sè kakana lagghu' nyarè lagghu'. Bhender? Aro lambâ' ta' andi', tapè satèya dhâddhi orèng soghi. Bhender? Ingat, dunia itu tidak menetap kepada satu orang. Tidak boleh sombong. Ta' ollè bong-sombong karena abâ' èparèngè dhunnya. Tapè abâ' èparèngè dhunnya, ètètèpè dhunnya sareng Allah, kaangghuy ibadah, lebih mendekatkan diri kepada Allah. Pon. Sè nomer duwâ', cara mendidik ana' para rabu, ana' ma'lè bisa dhâddhi orèng sè salamet. Sè nomer duwâ', èngghi ka'dinto, ana' palebur ibadah dâ' ka Allah. Ajhâk molaè kènè'-kènè' ka masjid, sholat jemaah. Molaè dâri kènè'-kènè' ajhâk berjemaah, mon jhâu dâri masjid, pimpin bapa'an. Sè bânnè eppa' mangkèn nèka bânnya' leburan ka mano' sampè' loppa kaollèn mano'en. Bhender? Eppa' leburan ka mano' sampè' loppa kaollèn mano'en. Coba mara mon ta' parcajâ, tanya'aghi. Ana'en kellas bârâmpa? Lo' tao. Kellas bârâmpa jhâ' taon sabbhân kellas sèttong, berarti satèya kellas tello'. Ma' bâdâ eppa' loppa ka ana'en. Bintang pelajar diraih oleh Putra. Maju ana'en ka attas. "Pa', ko' ngennèng bintang pelajar?" "Alhamdulillah." Ètanya'aghi bân kèyaèna. "Selamat, Pa'. Pottrana biyân dhâddhi bintang pelajar. Kellas sanapa mangkèn? Sèra asmana?" "Dhu, ghulâ ghun onèng julukna, Kèyaè. Loppaè jhâ' kellas sanapa." Nèka mon eppa' mangkèn, bânnya' eppa' leburan ka mano' sampè' loppa kaollèn mano'en. Èkèr-pèkkèr, bhender palèng, bhender. Mangkana sambi nya'-tanya'aghi pottrana, "Kellas bârâmpa bâ'na, Cong?" "Kellas tello'." "Iyâ, Pa', Na', pasemangat ajhâr, Na'. Jhâ' dina, jhâ' tèro bapa'. Dina mon bisa bân ghu'-lagghu' sampè' S1, S2, S3, S tongtong. Dina eppa' satèya sè alakowa, eppa' sè nyarè pèssè. Bâ'ân sè pentèng ajhâr." Dâ' nèka sè seppa'. Sè nomer tello', cara mendidik ana', ma'lè ana' bisa dhâddhi orèng molja, èngghi ka'dinto ana' lebur, palebur asadâka. Mangkana dâri mangkèn ajunan aberri' conto sè bhâghus, palebur asadâka. Tèngghi. Pon. Lanjut. Sampè' pokol sanapa, kan? Oh. Lebbi, kan, tao. Jhâ' ghulâ èkoto'èn ghellâ'. Jhâ' bit-abit ranya. Siap. Sè bahas tentang masalah ana', ra. Siap. Ghulâ nèka ghun sponsor. Napa can sè ngempra? Soro bahas A, A. Yâ, mon ta' dâ' iyâ tako' ta' ècabisin. Tan aghâjâ', aghâjâ', aghâjâ'. Pon, lanjut. Sè nomer duwâ', para rabu, dâri ayat sè ghellâ', apa yang patut kita ambil? Èngghi ka'dinto mempererat tali silaturrahim. Rasulullah adhâbu, para rabu, dâlem sèttong hadis, poin penting dalam silaturahim yang akan kita dapatkan ketika kita berkumpul sekeluargaan kadhi ka'dinto untuk silaturahim, èngghi ka'dinto, sè pertama, kita akan mengetahui kepada nasab-nasab kita, kekeluargaan kita. Sè nomer duwâ', èngghi ka'dinto, kita akan menambah kecintaan kita kepada keluarga kita. Sè nomer tello', kita akan memperlancar rezeki ketika berkumpul. Sè nomer lèma', dân ghulâ bân para ajunan, faidana orèng silaturahim, èngghi ka'dinto memperpanjang umur. Pertama, mengetahui nasab-nasab. Sè ghellâ' èbâca ampon, katoronna Bhuju' Jasno, Kè Sabuddin, bân salaènna sampè' ka bâbâ. Sè bânnè mangkèn majhâdhi' bânnya' ta' lopot, ta' tao kaponakanna, bhender? Gara-gara mangkèn musim lockdown. Dhâbuna Habib Abdul Qadir, beliau madhâbu, "Mompong musim lockdown, bu-ibu yap-siyap. Lockdown ta' ollè kalowaran, lockdoor kunci pintu, smackdown." Nèka dhâbuna Habib Abdul Qadir. Mangkèn jhâman ampon luar biasa, para rabu. Mangkèn entar kalowar ta' èbâghi, ta' ollè mudik. Ta' èngghi? Èngghi. Mangkèn jhâman virtual, pon. Orèng asilaturahim lèbât HP. Mon lambâ' katemmo entar ka bâlâ tatangghâ'ân, biyasa. Mon mangkèn entar ka bâlâ tatangghâ'ân, enga' sè dâ' remma. Bhender? Kami sekeluarga, kami keluarga besar Ahmad Sa'dud Darain mengucapkan mohon maaf lahir dan batin, terkirim ke semua kontak, makè mattowana èkèrèmè. Mattowana bâgaul pas èbâles, "Kami, keluarga besar Haji ini, titik, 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 mengucapkan lahir batin juga." Aduh, budhu, budhu. Malè dhâri ka'dinto para rabu dân ghulâ cè' bhungana, mabâdâ halal bihalal, katoronna Bhuju' Jasno, ma'lè padâ onèng, orè sapopona bâ'ân, orè dhupopona bâ'ân, rè majhâdhi'na bâ'ân, rè embana bâ'ân, ma'lè mon ètèbâ neng è jhâlân, bisa nyapa. Siap? Èngghi marèn perkenalan, salim-saliman. Marè ta' virtual malolo. Pon. Sè nomer duwâ', bisa menambah kecintaan. Lè, mon la padâ kennal, maka akan timbul cinta dan kasih sayang. Mon la padâ kennal, "Cong, bân tang kompoy, Cong, ma' ghi' buru tao, Na', jhâ' bân tang kompoy, jhâ' tao dilambâ'. Ghu ta' cè' sennengnga embana, Na'." Ta' èngghi? Èngghi. Sè nomer tello', apa yang akan kita dapatkan ketika acara halal bihalal silaturahim seperti ini? Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, sè nomer tello' akan memperlancar rezeki, mabânnya' arta. Anèka contona. Embiyan hadir ka kanto ta' nyambi napa, è kanto bâdâ berkaddhâ. Arèya memperlancar rezeki, arèya. Bâdâ berkaddhâ, bâdâ ènomna. Memperlancar rezeki. Mangkat ta' nyambi apa, molè nyambi apa. Arèya. Kan nyaman kan kakanan. Marèn bâdâ nasè'en, Cong. Bâdâ nasè'en, Pak. Oh, bâdâ, Cong. Bâdâ, siap. Mangkat lapar, molè kennyang, siap. Ini kah, memperlancar rezeki. Sè nomer empa', dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, faidana orèng akompol silaturahim halal bihalal, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, akan memperpanjang umur. Samoghâ lanjhâng omor sadhâjâna sè hadir. Malar moghâ sadhâjâ kasossa'an-kasossa'an sè èalami dân kaulâ bân para ajunan sè hadir èangka' sareng Allah èghântè'è kabhunga'an. Katoronan-katoronan dhâri Bhuju' Jasno, durriyah-durriyana malar moghâ dhâddhiyâ durriyah sè shaleh shalehah, sè abhâktè ka rèng seppo duwâ'na, sè ta' cangkolang ka rèng seppo duwâ'na, ta' cangkolang ka ru-ghuruna. Bân malar moghâ ghu'-lagghu' dân kaulâ bân para ajunan bisa akompol neng sowarghâna Allah. Amin, amin, Allahumma amin. Pon, saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ. Ka'dinto? Oh, èngghi. Saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ. Terakhir, zur ghibban tazdad hubban. Bertemulah jarang-jarang, maka akan timbul cinta dan kasih sayang. Mon korang, ngonjhâng polè. Summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.